Da'yietv Hungh Douh 506 wuov pin sou nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Norm hoc-dauh nzaangc jieqv. Aa^hun^yaa douc waac gorngv Ye^lo^mbo^am. 14 zaang da'yietv yiemc. Wuov zanc Ye^lo^mbo^am nyei dorn, Aa^mbi^yaa, butv baengc. Da'nyeic yiemc. Ye^lo^mbo^am gorngv mbuox ninh nyei auv, Oix zuqc zorqv meih ganh benx ganh dauh mienh bun mienh zieqv maiv duqv meih zoux Ye^lo^mbo^am nyei auv. Ziouc mingh Si^lo yiem wuov maaih douc waac mienh, Aa^hun^yaa, dongh naaiv dauh gorngv, Yie oix zuqc zoux hnangv deix baeqc fingx nyei hungh. Dorh 10 norm njuov caux deix njuov gaam caux baengh mueiz-dorngh mingh bun ninh. Ninh ziouc mbuox meih, Naaiv dauh fu'jueiv oix hnangv haaix nor? Ye^lo^mbo^am nyei auv ziouc hnangv naaiv nor zoux. Ninh mingh Si^lo Zingh taux Aa^hun^yaa nyei biauv. Aa^hun^yaa nyei hnyangx-jeiv gox m'zing mbuov mangc maiv buatc. Ziouv jaa-ndaangc mbuox Aa^hun^yaa, Ye^lo^mbo^am nyei auv oix daaih naaiv naaic meih, weic zuqc ninh nyei dorn butv baengc. Meih oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv mbuox ninh, Ye^lo^mbo^am nyei auv daaih taux wuov zanc, ninh zoux hnangv benx ganh dauh m'sieqv dorn. Mv baac taux gaengh ndaangc wuov zanc, Aa^hun^yaa haiz ninh nyei zaux caaiv nyei qiex mbui ziouc gorngv, Ye^lo^mbo^am nyei m'sieqv dorn aac, gunv bieqc daaih maah! Meih weic haaix diuc zorng benx ganh dauh m'sieqv dorn? Weic zuqc yie maaih ciouv nyei fienx mbuox meih. Meih nzuonx mingh mbuox Ye^lo^mbo^am, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie yiem zuangx baeqc fingx mbu'ndongx liepc meih zoux hlo gunv yie nyei mienh. Yie butv, yie betv Ndaawitv nyei douh zong gunv gunv nyei guoqv cuotv jiu bun meih. Mv baac meih maiv hnangv yie nyei bou, Ndaawitv. Ninh ei jienv yie nyei leiz-latc yaac longc nzengc hnyouv gan yie. Ninh kungx zoux ziux yie nyei m'zing buatc horpc nyei sic hnangv. Meih zoux gauh waaic jiex yiem ndaangc meih wuov deix yietc zungv. Meih weic meih ganh liepc nyieqc nyei zienh nyei miuc-fangx yaac dox miuc-fangx. Meih cuoqv yie qiex jiez yaac zorqv yie zoi guangc meih nyei nqa'haav nqaang. Weic naaiv yie oix bun Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zuqc zeqc naanc, yaac zorqv Ye^lo^mbo^am nyei dauh dauh m'jangc dorn, maiv gunv zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx pai guangc. Yie oix bun Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zutc nzengc hnangv mienh zorqv nqaiv buov qui nzengc nor. Ye^lo^mbo^am nyei mienh da'faanh yiem zingh daic wuov deix oix zuqc juv nyanc daic wuov naah nyei, oix zuqc ndaamv-lungh nyei norqc nyanc. Yie, Ziouv, gorngv naaiv deix waac. 12 yiemc. Meih ganh gunv nzuonx aqv. Meih nyei zaux yietc caaiv cuotv zingh, meih nyei dorn ziouc daic mi'aqv. 13 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc weic ninh nzauh nyiemv. Yaac dorh ninh mingh zangx Ye^lo^mbo^am nyei yietc zungv mienh. Kungx hnangv dauh dorn ganh hnangv. Kungx nduqc, kungx naaiv dauh dorn ganh hnangv duqv zangx jienv weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, buatc yiem Ye^lo^mbo^am nyei douh zong kungx naaiv dauh hnangv. Maaih deix longx nyei dorngx. 14 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv oix weic ninh ganh liepc daaih, liepc dauh hungh gunv I^saa^laa^en i hnoi. Naaiv dauh hungh ziouc pai guangc Ye^lo^mbo^am nyei douh zong wuov hnoi za'gengh taux aqv. 15 yiemc. Ziouv oix mborqv I^saa^laa^en Mienh. Bun ninh mbuo hnangv luoqc diqc zuqc wuom torngx hiou mingh hiou daaih. Ninh aengx oix zorqv I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh ceix bun ninh mbuo nyei ong-taaix. Naaiv norm longx haic nyei deic-bung hnangv baeng nzungh cuotv nor, ninh yaac oix zorqv ninh mbuo bun nzaanx yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx, weic zuqc ninh mbuo zoux Aa^saa^laa zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx, ziouc cuoqv Ziouv qiex jiez. 16 yiemc. Laaix Ye^lo^mbo^am baamz zuiz yaac dorh I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh jiu bun win-wangv. 17 yiemc. Ye^lo^mbo^am nyei auv ziouc qiex sin nzuonx taux Ti^laa^saa Zingh, yietc laamz bieqc gaengh. Ninh nyei dorn ziouc daic mi'aqv. 18 yiemc. Ninh mbuo yaac dorh mingh zangx I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, weic ninh mbuo, weic ninh nyiemv nzauh nyiemv, hnangv Ziouv longc ninh nyei bou wuov dauh douc waac mienh gorngv nor. 19 yiemc. Ye^lo^mbo^am Hungh zoux liuz zengc njiec nyei sic, ninh hnangv haaix nor mborqv jaax, hnangv haaix nor gunv baeqc fingx fiev jienv yiem I^saa^laa^en Mienh nyei hungh douh daan. 20. Ye^lo^mbo^am zoux hungh nyei 12 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Ndaa^ndapc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Nzaangc Jieqv. Yu^ndaa nyei hungh, Le^ho^mbo^am. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 11 zaang da'hmz yiemc, 12 zaang 16 yiemc, 21 yiemc. Saa^lo^morn nyei dorn, Le^ho^mbo^am, yiem Yu^ndaa zoux hungh. Ninh faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 41 hnyangx, yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 17 hnyangx. Ye^lu^saa^lem Zingh se Ziouv yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx mbu'ndongx ginv daaih weic liepc ninh ganh nyei mengh. Le^hox^mbo^am nyei maa se Aamon Mienh, mbuox heuc Naa^aa^maa. 22. Ei Ziouv mangc, Yu^ndaa zoux waaic sic, ninh mbuo baamz nyei zuiz cuoqv ninh qiex jiez hanc ninh mbuo ganh gauh camv ninh mbuo nyei ong-taaix mbienv nzuonx bun. Mbuo zoux nyei sic. 23. Ninh mbuo yiem norm-norm mbong gu'nguaaic caux diuh diuh domh ndiangx ga'ndiev liepc zaangc zienh nyei dorngx caux la'bieiv dongc caux zaangc Aa^se^laa zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx. 24. Deic-bung gu'nyuoz yaac maaih m'jangc dorn yiem zaangc zienh nyei dorngx zoux maaic buonv-sin nyei mienh. Baeqc fingx zoux zinh ndaangc Ziouv zunc cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx. Wuov deix fingx-fingx mienh zoux yietc zungv gamh nziev nyei sic. Ye^lo^mbo^am zoux hungh da'hmz hnyangx wuov hnyangx, I^yipv nyei hungh, Sikekv, daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. 26. Ninh zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz caux hungh dinc gu'nyuoz yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. Ninh zorqv nyungc-nyungc liemh Saa^lo^morn zoux daaih nyei jiem torngv-baaih. 27. Le^hox^mbo^am Hungh ziouc longc dongh siqv zoux torngv-baaih div yaac jiu bun zoux goux hungh dinc zuov gaengh nyei baeng-bieiv. 28. Hungh diex haaix zanc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv goux hungh dinc nyei baeng dorh naaiv deix torngv-baaih mingh. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh nzuonx an jienv baeng zuov hungh diex nyei dorngx. 27, 29. Le^hox^mbo^am gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic, ninh zoux cuotv nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. 30. Le^hox^mbo^am caux Le^hox^mbo^am zanc-zanc mborqv jaax. 31. Le^hox^mbo^am guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix mbuo zaangc jienv yiem Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei maa zoux Aamon Mienh, mbuox heuc Naa^aa^maa. Le^hox^mbo^am nyei dorn, Aa^mbi^yaa, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Laanh mbuo jiex laanh, laanh tengx laanh. Meih mbuo doqc naaiv yaac meih mbuo duqv cong-mengh longx, duqv Tin-Hungh ceix fuqv oc.